Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih, arsalahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi bi'idznihi wa sirajan munira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala hadzan nabiyyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum rukka'an sujjadan yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana. Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Ila akhir ayah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu hadirin jamaah pengajian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sitinajai ipatarakka tanra asukkurukeng marajata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, nakarana pammasena nennia appawinringenna lao ri idi maneng, sehingga pada kesempatan yang penuh berkah ini, di malam Jumat yang penuh berkah ini, alhamdulillah, kita kembali menghadiri pengajian rutin yang dilaksanakan oleh Masjid Rahmat Talumai. Mudah-mudahan, insya Allah, Bapak, Ibu, dan saudaraku yang dimuliakan oleh Allah, kita senantiasa diberikan keistiqomahan di dalam jiwa kita untuk terus mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Nasaba iyatu teppe'e, Pak, Ibu sekalian, itu dalam sebuah hadis yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makkeda Nabitta, "Yazid wa yanqus." Ya. Kadang mattambai iyewe essoewe, kadang-kadang juga hari ini juga berkurang. Ya. Kadang minggu ini, we, makanja ladde siteppe'ta ko Puang Allah Ta'ala. Tapi makkomo matu nala sigenna siminggu, genna siuleng, nono si cedde teppe'e. Iyanaro naseng Nabitta makkeda teppe'ta idi iyewe, rupa tauwe, Pak, yazid wa yanqus. Ya. Kadang bertambah hari ini, kadang juga berkurang. Makkomoro matu kuranna tolosi pengajian, tatamba si teppe'e. Iyako makuttu sikilo pengajian, makuttu sikilo pengajian, makuttu sikilo mengikuti safari dan seterusnya. Nono siro, aga senna, teppe'e, ko tolosi no bisiki suwata makkeda pengajian matu tauwe tolosi pengajian, tatamba si teppe'ta. Maka hari ini, Bapak dan Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, maka kita patut bersyukur karena di antara banyaknya orang yang mengaku beriman kepada Allah, alhamdulillah, kitalah yang dipilih oleh Allah untuk duduk-duduk dalam majelis ilmu ini. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Salawat nennia pappasalama massa ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seddie nabi nennia suro, iya engkae maladde iyaccinrolei sininna patunjuk-patunjukna. Magi nengka to maccinrolo ko sininna patunjuk-patunjukna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Pak, Ibu sekalian, bara kuammengngi to salama ilalenna iyewe atuo-tuongeng cinampe'ta. Iye. To melo je salama, Pak, ilalenna atuo-tuongetta iye. Makanya ilalenna parillo doangetta, hadirin, itu Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kita minta kepada Allah adalah fid dunya hasanah. Yillauwi makkeda ilalenna iyewe atuo-tuongeng linota e hasanah. Tawarengnga kasi deceng, Puang. Iye, madecengngi akkatuo-tuongeng linoku, mabbarakkai akkatuo-tuongeng linoku, mattuju-tujui akkatuo-tuongeng linoku. Wa fil akhir, de nagenna iyaro, Pak. Iye, de nagenna mi narekko iye mi bawang lino, lino mi bawang illau, Pak, Ibu sekalian. Tapi pertanyaannya kemudian adalah makkeda, engkaga tau mangillau lino mi bawang, Pak? Engka. Engka tau, Pak, lino mi bawang maladda nillau. Iya. Naengkia kita ini yang beriman kepada Allah, kita cuma bukan hanya tania lino bawang illau, tapi wa fil akhirati hasanah. Illau, millau toki makkeda, "E Puang, tawari toka kasi'na decenna akhirat." Iya. Nah, caranya kita untuk mendapatkan decenna akhirat, ya, dengan cara mengikuti kajian-kajian seperti ini. Ya, dengan cara ipallomo-lomoi ajeta, ipallomo-lomoi ajeta, iya, jokka he, memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Nasaba magi, Pak, Ibu sekalian, engka toje tu tau, Pak, dena matahana nakka ajena. Iya. Makanya kemarin itu, kemarin saya bikin video, ya, anak saya ketika di Mekah, ya, saya kemarin sama anak saya di Mekah, saya video anak saya, saya video sambil menetes air mata saya, Pak. Ya, jam 3 subuh itu kita sudah menuju ke masjid. Saya video dari depan, kemudian dari belakang. Baru narasinya saya mengatakan, "Wahai anakku, ya, perjalanan yang paling berat, ya, allalengeng kaminang matane, allalengeng kaminang mabela, iyanaritu allalengengnge lao okko masiji." Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya. Allalengeng kaminang mabela, Pak. Jadi, allalengeng kaminang mabela, allalengeng kaminang matane, iyanaritu allalengengnge lao masiji. Makega tau, Pak, magala massapeda. Makega tau, Pak, magala mallaleng sampai 5 kilo, sampai 10 kilo jalan kaki. Naekia de nulle mallalengnge lao masiji. Maka bersyukurlah kita hari ini, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, karena kita ini meminta kepada Allah, wa fil akhirati hasanah. Mangillauki okko Puang Allah Ta'ala, makkeda, "E Puang, tawari toka kasi'na decenna akhirat." Ye. Tapadecengi toi kasi akhiratku, Puang. Maka salah satu cara untuk kita memperbaiki kehidupan akhirat kita adalah dengan ipajokkai ajewe, maringeng ajewe yakka, malomo yakka ajewe menuju ke masjid-masjidnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Kemudian tania mani bawang iyaro, Pak, Ibu sekalian, yang dimuliakan oleh Allah. Tapi waqina adzabannar. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Waqina adzabannar. E Puang, tapabelaika kasi'na pole ko sisana, paccallanna api narakata, Puang. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Nah, makanya kehidupan akhir dunia ini, Pak, fid dunya hasanah ini, tabe di, fid dunya hasanah ini untuk kita fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, okkoki fid dunya hasanah. Iya. Okkoki lino, Pak. Iya. Okkoki lino iya madeceng. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya. Okkoki lino madeceng, Pak. Okkoki lino makkareso. Iyanatu nampai makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkedai Nabitta, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Iya. Iyewe lino, Pak, onrotta makkareso. Iya, onrotta memang massappa, onrotta maggalung, onrotta makkareso, onrotta maddara-dara, onrotta maggalung. Iya. Namun, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, iya, de naiya manenna tau makkaresoe, Pak, nalolongeng maneng wassele karesona. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya. Iyami wedding lolongengngi wassele karesona, iya tau engkai mattongeng-tongeng ilalenna karesona. Iyako engka tau maggalung, Pak. Iyako purani nataneng asena, selesaini, dena nengka nalo nitai, gennappi matu 120 essona, nappa lo nacellengi. Wedding satu engka naduppa, tapi dena siaga. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bagi orang-orang yang istiqomah, hadirin, ya, yasengnge istiqomah, mattongeng-tongengngi makkareso ilalenna atuo-tuongeng linona. Iya. Mattongeng-tongengngi makkareso, makkeda ilalenna iyewe atuo-tuongekku e, degaga wedding wala contoh ilalenna iyewe atuo-tuongekku e, ilalenna karesoku e, sangadinna kita berkiblat kepada Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ayat engka nangi urampengekki itu di dalam Al-Quran. Makkeda Puang Allah Ta'ala. Ini di dalam Al-Quran surah Al-Fath ayat 28. Ya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Muhammadur Rasulullah." Iya. Iya tu Nabi Muhammad Rasulullah, suro mateppe'na Puang Allah Ta'ala. Nah, sekarang ini kan kita sudah masuk di bulan Rabiul, iya. Bulan Rabiul Awal itu juga dikenal sebagai bulan Maulid, Pak. Iya. Bulan dilahirkannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka berbahagialah kita ini, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Idi manengngi, Pak? Iya. Yang di dalam hatita ini, kita ini beriman kepada Allah dan beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Nah, pura manekki je tu, Pak, mengaku. Pura manekki mengaku, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya pakanessai, Pak, makkada betul-betul kita ini adalah Islam, betul-betul kita ini adalah hamba Allah, dan betul-betul kita ini adalah umat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muhammadur Rasulullah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, iyaro Nabi Muhammad surona Puang Allah Ta'ala, Pak. Narekko engka tau, Pak, de nangakui Nabitta Muhammad sebagai surona Puang Allah Ta'ala, maka tabe. Dia belum diakui keimanannya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertanyaannya kemudian adalah, magi tasellengi di makkokkoe, Bu? Apakah karena orang tua kita Islam? Iya, akkeda iya mi ampe selleng apa selleng toi emakku sama bapakku. Seandainya ro kapang tania selleng, biasa nulle tania tu ka selleng. Nah, ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu. Kenapa kita hari ini mengaku Islam, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah? Karena memang kita bersaksi. Ye. Pura mettoi ipisabbiwi makkeda, "La ilaha illallah." Degaga risitinaja risompa illallah, sangadinnami Puang Allah Ta'ala, nennia pura toki mancaji saksi makkeda, iyaro Nabi Muhammad suronai Puang Allah Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertanyaannya, iya wettunna maga tabaca iyaro, Pak, makkeda, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ini Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, makanya saya ingin mengajak kepada kita, Bapak dan saudaraku yang dimuliakan oleh Allah. Makanya, ai, iya mi alo baca biasa wettukku melo ipakawing. Kada, natuntung imangnge makkeda, baca jolo makkeda, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna," atau wettutta riolo melo isunna idi uranewe, atau idi makkunrai wettunna biasa meloki ikatta dan seterusnya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tabe. Tapi hari ini harusnya, Pak, Bu, tabe di, harusnya kita duduk. Tudakki, kemudian iranna-rannai iyawe kalima, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe, Pak, idi tomatoakku masagainai duina, masagainai waramparanna. Iye, sisihkanki uangta 30 juta. Tasalaiwi jolo iyewe kampotta he. Tapakei iyero duita 30 juta ro, atau iyero 35 juta, tapakei jolo lo umrah. Di, Ibu dan Bapak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Tapake jolo lo. Nappa tita persaksianta. Iya. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tasaksikangi persaksianta, hadirin, ketika kita berada di sampingnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika kita di Masjid Nabawi, ketika kita di Raudhah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya. Tapodangngi Nabitta ketika kita di Raudhah, "Ya Rasulullah, engkana makkokkoe ko sidappeta, surona Puang Allah Ta'ala." Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya. Ibu, sampaikan kepada Rasulullah ketika kita di Raudhah, "Surona Puang Allah Ta'ala, engkana ko sidappeta makkokkoe." Iya. Tillau addampengengnga okko Puang Allah Ta'ala, surona Puang Allah Ta'ala, narekko engka atassalakku, boleh, Pak. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Itu bentuk persaksian kita, hadirin. Betapa rindunya hati ini, Pak Ibu sekalian, ketika kita di Raudhah, kemudian kita menengok laitai kiburu'na Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita lihat di hadapannya Nabi ketika kita lewat di makamnya. Iyanatu nampai makkeda Nabitta, "Nigi-nigi tau siaraika ri wettu mateku na, pada-pada moi tu nasiaraika ri wettu tuoku." Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. De je gaga, Pak, mega mi aja tau sesa makkokkoe lo umrah, Pak, lo tongeng mi rekreasi. Iya. Tidak ada penghayatannya sedikit pun, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi alhamdulillah, ya ko wite, Pak, kemarin saya bertemu dengan teman-teman dari Sidrap, ya alhamdulillah, Pak, saya di Masjid Madinah, pas massempajang suba, anak, assalamualaikum, ternyata tau Allakuang sidappeku. Tau pole Tanete sidappeku, maka pada-pada ki je tuo gi. Ya, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu luar biasanya, Pak, Ibu sekalian yang dirahmati oleh Muhammadur Rasulullah. Nabi Muhammad itu adalah utusan Allah, surona Puang Allah Ta'ala. Magi iyaro Nabi sallallahu alaihi wasallam, Pak, makkadai Puang Allah Ta'ala, "Walladzina ma'ahu." Na iya tau engkae makkacue okko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Pak, Ibu sekalian, engka tanra-tanranna. Iya. Iya namelo ipalettukekki, he. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, Muhammad Rasulullah. Na iya tosi tau engkae makkacue okko Nabitta. Walladzina ma'ahu. Ri sesena tau engkae makkacue okko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maga iyaro tau makkacue okko Nabitta, Pak, Ibu sekalian? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Asyidda'u 'alal kuffar." Ya, tegas terhadap orang-orang kafir. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Yasengnge bersifat tegas terhadap orang-orang kafir, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, ya, terutama kepada orang yang tidak sekeyakinan. Ya. De namakkeda melo ibenci, Pak, tidak. Yang dimaksud di sini asyidda'u 'alal kuffar itu bersifat tegas adalah bersikap tegaski terhadap keyakinanta. Iya. Mawarraki lo okko keyakinatta. Massaki lo okko keyakinatta. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya, namo maga batena tauwe pengaruhiki makkeda, "Salaini tu agamamu, salaini tu keyakinanmu, engka keyakinan makkue de tona melo." Ini, itu namanya bersikap tegas. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. De makkeda, Pak, makkeda napagguruki kapang Nabitta makkeda, "Yako de napada-padaki selleng, bali bola tajang mewa yada," de nakkuaro, Pak. De nakkuaro, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ini, ya, memang ada orang yang harus kita perangi, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Memang ada orang-orang kafir yang harus kita perangi. Niga iyaro orang-orang kafir yang harus kita perangi adalah orang-orang yang mengancam kemaslahatan umat Islam yang berada di sekitarnya. Niga contohnya? Contohnya Zionis Yahudi, Pak. Iya, contohnya itu Zionis Yahudi harus kita perangi, Bapak dan saudaraku yang dimuliakan oleh Allah. Iya. Tapi kalau misalnya ada orang mappada di ko kampotta kan, ya tabe, saya ini menyampaikan, Pak, tentang kehidupan di kabupaten kita ini luar biasa, Pak. Nih, di daerah kita ini kan ada Hindu Towani, Pak. Ya, engka tau Lotang. Iya. Sepanjang de to nagangguki dalam beribadah, Pak, maka kita juga harus menghormati dan menghargai mereka. De to nengka naccangi lo masiji e, de to nengka naccangi lo majjuma, tidak. Yako bottingi keluargana, nunda toki, yako mappabbottingki yunda mato. Nah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Bahkan Nabi Muhammad itu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, pernah menyampaikan, Pak. Pura napau Nabitta tentang kafir zimmi. Tega ya kafir zimmi? Yasengnge kafir zimmi, iyanaritu tau tania selleng, Pak, tapi maka ladde nalindungi sellengnge. Iya. Tania selleng tapi macai narekko engka tau ganggui sellengnge. Inilah yang dimaksud dengan kafir zimmi. Makkeda Nabitta, iya, ini ada hadisnya Nabi itu, Pak, mengatakan, makkeda, barang siapa yang melukai dan menyakiti kafir zimmi, sama halnya dia melukai saya, menyakiti saya. Nasa Nabitta, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, namo tau tania selleng, Pak, ko to mabbili bola na makanja mo okko idi. Ye, de to nengka nagangguki. De to nengka nasolangiki. De to nengka napengaruhiki. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, maka kita wajib untuk saling menghargai walaupun berbeda keyakinan. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Asyidda'u 'alal kuffar di ayat ini, sebagian di antara penafsirannya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, bersikap tegas, ya. Narekko engka tau, Pak, melo pengaruhiki untuk pindah keyakinan, maka kita harus tegas, makkeda de, namo aga mugorengnga, Namo marengnga dui, namo marengnga siko eganna waramparang, namo marengnga siko pangkat dan jabatan, narekko bicara tentang keyakinan, de to ulesse okko keyakinakku, tettai la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nah, kekeliruannya orang sekarang ini, sebagian orang, Pak, ini oknum ya. Ini kekeliruannya orang sekarang ini adalah, iya ko dena nasa keyakinan, ai melo ni solangi tauwe, melo ni jari tauwe, padahal tidak, hadirin. Sepanjang orang yang tidak sekeyakinan kita ini, Pak, pada misalnya mabbali bola ki si kampung ini, na de tona melo makkasolang okko idi, de tona melo pijari ki, hadirin jamaah, maka kita wajib hukumnya untuk kita tetap hidup berdampingan dan berinteraksi dengan mereka. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, ya, ruhama'u bainahum. Ya. Iya ko pada-padanna, pada-padatta iya. Ruhama'u bainahum. Nah, hadirin jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Weh, iya ko siruntui pada-padanna selleng, Pak. Ruhama'u bainahum. Maka kanja assimase-masena. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya. Iya ko nangnge makanja assimase-masena ro sibawa iyaro tania selleng, Pak. Lebih makanja piha alena assimase-masena narekko padanna selleng sibawa. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya apa ini wita makkukue sesa. Iya. Iya mi na makanja, na apa? Iya mi biasa na liwa na sedding ero nyamenna ro. Narekko laowi bali kampong, contohnya kemarin ya, ketika koi isaliweng kampong, na siruntu padanna, siruntu padanna, ogi okoro, siruntu, wih, alhamdulillah siruntu ka yanu, okoro, misalnya ko Kalimantan, wih, siruntu ka yanu, oke. Padahal ayat ini, Pak, ruhama'u bainahum, mereka berkasih sayang di antara mereka, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contohna nataroni warki, contoh dah. Contohna na idi ye, wi kelompok pengajian ye, siselle sitelpon-telpon ye, makkeda, "Tollo matu okoro masi anu, yanu macarama." Itu termasuk tanda-tanda ruhama'u bainahum. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ye kelompok ta Pak Haji, tabe di, tapertahankan ye kelompok ta. Termasuk kelompok tasbih itu, Pak, itu luar biasa. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kelompok ta ye, siselleki sitelepongi. Magi je tu de nengka tolo. Magi je tu de nengka tolo pengajian, mudani-mudani kisa di kodeki gaga. Iya. Juga panitia masjid begitu, Pak. Iya. Kenapa kemudian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tabe, Pak, di? Itu Nabi ta sallallahu alaihi wasallam, Pak, setiap kali mau menjadi imam, pasti makanya itu disunahkan itu imam, ya ko melo imam caji imam tauwe, Pak, itu harus gilingi lo monri. Misalnya saya ambil, taddampeng ka di ko mabboko ka. Misalnya begini, Allah, sebelum Allahu Akbar, gilingi jolo mita tauwe kiri kanan. Magi nengka Nabi ta giling mita ero, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, beliau memastikan makkeda, "Oh, jamaahku engka menemui," hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Pernah satu ketika, Pak, ya, engka siddi sahabatna Nabi ta, dua kali subuh atau tiga kali subuh itu dia tidak pernah mi hadir salat. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya. Nabi ta masappa, massempajang aja nang iyanu de gaga wita. Iya, makanya itu, iya tu kanja'na, Pak, Ibu sekalian, iya tabe di, iya tu kanja'na okko masiji e engka memang nonrotta. Tapattette onrotta ko masiji e loki mabbere jama. Hah? De to ta, kanja'na, Pak, makkeda, "Oh, onrokku ya, oke, onrokku, oke, onrokku, oke." Supaya iro panitia masjid atau imangnge nisseng makkeda, "Oh, de gaga yanu." Iya. Tapi aja tapalla basu jadatta napa de talo. Hadirin jamaah yang dimuliakan, apa, iya wita ko melo malleppa tauwe, Pak, we, yolo sujadangnge lo massempajang na taunna. Engka sujadanna massempajang subuh de gaga punnana. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi Nabi itu melihat, Pak, de gagai. Oh, de gagai yanu lo, maka sanna de gagai massempajang. Sampai Nabi bertanya, "Magi na de gaga," saya lupa namanya ini sahabat. "Magi na de gaga ro, ero sahabat elo massempajang na toringka biasa ko tudangnge." Makkeda Nabi ta de, makkeda sahabat, "Mari giro, surona Puang Allah Ta'ala." Maka waktu itu, Pak, Nabi bersama dengan sahabat ini datang ke sana, lui bolana. Ternyata hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, wettunna lettu Nabitta okko bolana, apa yang terjadi, Pak? Maka bela bolana ye. Benena mi naruntu makkeda, "Lo tege bapakna, magi nengka de nengka na sampai na lo massempajang ko masiji e?" Makkeda benena, "Mateni, surona Puang Allah Ta'ala tellungesso labe." Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini. Jadi Nabi itu, Pak, datang, makkotoro idi, Pak, panitia sibawa ustaz sebenarnya, ko imaki makkeda, "Oh, magi ro aji anu, duangngesso ni je, wita de gaga lo masiji e." Tobbi jamaah, lo mita ko bolana. Makkeda, "Oh, de gaga lo sompa." Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Ruhama'u bainahum. Ye, berkasih sayang kepada mereka. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini juga, Pak, ada kisah yang saya ingin sampaikan kidi, ya. Ada kisah ini, ya, saya sampaikan ki. Ada kisahnya itu Wahsi. Itu Wahsi, Pak. Itu buktinya bahwa Nabi itu, apa, Nabi itu berkasih sayang, Pak. Nabi itu tidak membenci orang, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye, pekko carana, Pak, itu Wahsi. Wahsi itu adalah sebelum tama sellengnge Wahsi, saya ceritakan kidi, di kisahnya Hamzah. Kita kenal Hamzah bin Abi Thalib, paman Rasulullah. Amurena Nabitta. Iya, amurena Nabitta. Yang kalau pergi ki di Madinah itu, loki oko Jabal Uhud. Ya, di Jabal Uhud itu kan ada satu kuburan di situ, Pak. Okoro ilala ro, toh ada kuburan. Itulah kuburannya Hamzah. Ini Wahsi, itu Wahsi yang membelah dadanya pamannya Nabi. Ye, nasesse arona, nappa nala jantuna, nappa nanre. Waktu ero, Pak, dia mengaku makkada supaya mawatang, supaya kuat ka, seperti kuatnya Hamzah. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata apa yang terjadi? Wattunna nangkalinga Nabitta makkada matai Hamzah di perang Uhud. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Ta'ala. Nabi sangat bersedih, Pak. Ye. Asanna messi ladde nyawana Nabitta. Iyaro pamessiwi nyawana Nabitta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Karena ini amurenya, Pak. Laisesse arona, nappa lai robe-robe ini jantungnya, baru dia makan itu Wahsi. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Ternyata, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, satu ketika Wahsi mendapatkan hidayah. Iya. Tamai selleng, Pak. Iya. Sebenarnya Nabi, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, wattunna nangkalinga kareba makkeda, "Surona Puang Allah Ta'ala, Wahsi melo itama selleng." Wahsi itu yang membunuh paman Nabi, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Nabi menerima, Pak, natarima. Nabennengngi kapang idi iyaro, Pak, makkeda, "Engkero yalo ro to ripoji manuki, agi de napaja manuki okko tengngana to ega, de napaja solangiki, de napaja napakariawa laddaki okko ni, melo gare, meloki gare mappabbotting, melo elo namo dega undanganna, nulle kada aja numusure lao." Tapi Nabi Muhammad mendengarkan Wahsi mau masuk Islam, Pak. Siddimi parilodongan Nabitta, Pak. Ini luar biasanya ini Nabi, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Makkedai Nabitta, "Iya ko purani matu upasellang." Kan degaga wedding pasellang ya tauwe, Pak, kecuali Nabi Muhammad di masa hidupnya. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, ipodangngi sahabat, Nabitta napodangngi sahabatna kada, "Iya matu kongkani Wahsi mangolo ko iya, narekko purani lao podang, narekko purani upasellang, purani tama sellang, jangan lagi biarkan Wahsi lewat di depanku." Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu sedihnya Nabi, Pak. Iya. Ladde'na messi nyawana Nabitta sallallahu alaihi wasallam karena perlakuannya Wahsi. Tapi Nabi Muhammad tetap menerima dia ketika dia mau masuk Islam. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah makna ruhama'u bainahum. Makkeda, namo maga bateta caccai seddie tau, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan juga kita membencinya, apa? Jangan juga kita membencinya, sangat membencinya. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya. Tapi berkasih sayang. Siselleki siuddaniang. Iya. Siselleki siuddaniang. Siselleki memberikan kabar. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ini HP sebenarnya ini, Pak, kalau ada grup ini, ada grupta ini di HP, iya. Atte-atte mo kita sisang, barang missengngi te makkeda tuo mo iro. Engka tong aja tau, Pak, de nengka namette makkeda ni te, "Assalamualaikum, apa kabar sahabatku?" De je nabaliwi, nabaca bammi, de namette. Iya, na de gaga salanna ko makkedaki, "Waalaikumsalam, alhamdulillah, madeceng." Nisseng mo kita makkeda, "Oh, tuo moi." Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu namanya ruhama'u bainahum. Iya. Kemudian, ciri yang ketiga adalah tarahum rukka'an sujjada, yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana. Iya. Kata Allah dalam Al-Quran, kamu lihat mereka. Iya. Laitai iyaro tau manessai makkeda makkaciokka Nabitta adalah tarahum rukka'an sujjada. Iya. Makanja sujudna nennia rukukna. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tabe, Bu, di. Iya, tapakanjaki rokokta sibawa sujudta, Bu. Pak, tapakanjaki rokokta sibawa sujudta. Artinya tapakanjakiwi sempajatta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya. Nah, iya sempajangnge, Pak Ibu sekalian, iya, iyana mancaji penentu atuo-tuongeng linota, atuo-tuongeng akhiratta, sempajangnge, Pak. Iya, tania warang-parang itu, Pak, tania pangkae, bukan. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya. Tasengngamme makkeda ilalenna atuo-tuongeng linota, atuo-tuongeng akhiratta, asal megani warang-parang, mataneni pangkae, selesaini, tidak. Iya, tapi harus makanja ruku'e nennia suju'e okko yolona Puang Allah Ta'ala. Iya, karena kita ini mencari, isappai riona Puang Allah Ta'ala. Na iya tomi hatu wedding lolongengngi riona Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, iyanaritu tau engkae makanja ruku'na nennia makanja suju'na okko yolona Puang Allah Ta'ala. Iya. Karena, iya, iyewe ulutta he, kaminang terhormat ilalenna watakkalewe, Pak. Iya. Inilah, apa, identitas kemuliaan seseorang, Pak, iya, ulutta. Tapi kepala ini di hadapan Allah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, harus kita tunjukkan sejajar dengan kaki ketika kita bersujud di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa kemuliaan itu bisa kita dapatkan narekko makanjai teppe'ta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iyana naseng Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Inna akramakum indallahi atqakum." Iya kaminang terhorma'e ri sesena Puang Allah Ta'ala, iya kaminang malebbi'e ri sesena Puang Allah Ta'ala, atqakum, iyanaritu tau iya kaminang mateppe'e lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Tau mateppe'e iyanaritu tau makanja'e suju'na nennia ruku'na lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Terakhir, tanranna tau mateppe'e ko Puang Allah Ta'ala, Pak, di wajah mereka engka bekas sujud, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Bekas sujud itu, Pak, bukan berarti makkeda harus pi mabolong okko, tidak di. Ya, ya ko engka tau mabolong okko, akkuanna nakkeda, iyaro bekas sujud, tidak jadi masalah. Tapi ya ko de' nulle mabolong aja tapassai. Di, aja. Iya. Bekas sujud itu, Pak, itu terpancar dari perilaku dan perbuatan. Iya. Itu bekas sujud ruku'e, Pak, engkai okko pangkaukengnge nennia engkai okko atte-atte. Jadi, narekko tau makanja sempajanna, makanja to itu pangkaukenna, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya idi tau engkai na mabbola sempajatta, tapakanjaki pangkauketta, tapakanjakiwi atte-attetta, tapakanjakiwi pakkiadaretta. Nasaba iyawe mancaji bukti makkeda, oh, manessani iya tauwe he, makanja sempajanna. Kemudian di wajah mereka nampak wajah-wajah kesolehan, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Okko rupanna maka nasaba makkeda, we, kanja patappana kuwe, makanja tappana, engka mana hayita masumanga ita tappana narekko to siolo, masumanga ita pappineddingnge narekko to sipabbicara. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan mabarakka ri sese labbirata maneng, tennapodo maneng nawarengngi hidayah Puang Allah Ta'ala, barakka Puang Allah Ta'ala. Sedikit demi sedikit kita merubah pola pikir kita untuk terus mengikuti apa yang menjadi tanda-tanda dari orang-orang yang menjadi pengikut Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian yang sempat saya sampaikan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.